See siin on täiesti uus Škoda Kodiaq ja selle auto keskmine kütusekulu on vaid 3,5 liitrit 100-le. Küsite, kuidas see on võimalik? Vaatame järele. Eelmisel sügisel esitatud teise põlvkonna Škoda Kodiaq tõi kaasa ühe üsna põneva muudatuse. Nimelt on see auto saadav nüüd ka pistikhübriidina. Lisaks 1,5 liitrisele mootorile kapoti all on siin autos ka 85 kilovatine elektrimootor ja 25,7 kilovatt-tunnine akupakk. See tagab puhtalt elektriseks sõiduulatuseks kuni 124 kilomeetrit. Ja kuigi tootjad kipuvad need numbritega liialdama, siis selle autoga on see järgi proovitud ja suvistes tingimustes on 120 kilomeetrit täiesti kättesaadav. Miks see auto tore on? Kodiaqi pistikhübriid võimaldab linna vahel pea hääletult ja täiesti heitmevabalt ringi sõita. Erinevalt täiselektrisest autost ei pea pikemal sõidul poole pealt juurde laadima. Kui elektriaku tühjaks saab, tuleb bensiinimootor appi. Kui see igapäevane kilometraaž pole kuigi suur ja autot on võimalik kodus laadida, siis on pistikhübriid igati mõistlik valik, sest elektriga on kordades odavam sõita. Ja ära jäävad ka moodsate diiselmootoritega sõidukite hädad lühikestel linnasõitudel. 11 kilovatine kodune laadimisjaam või kaubanduskeskuse avalik laadija läheb tühjaks sõidetud aku täis vaid 2,5 tunniga. Tavalisest ühefaasisest olmepistikust võtab see aega pisut üle 11 tunni. Seega töölt koju jõudes on akud järgmise päeva hommikuks kenasti täis. Olen proovinud ka erinevate sisepõlemismootoritega Kodiaqidega sõita, kuid pistikhübriid tundub kuidagi väga teisest maailmast ning mõnusalt futuristlik. Kogu visuaal on justkui sarnane, aga vahe on selles, kuidas ta sõidab. Elektrimootor muudab auto linna vahel väga kergsaks, kuna kogu pöördemoment on kohe saadaval. See akupakk ja elektrimootor lisavad Kodiaqile kaalu umbes 250 kilogrammi. See muudab auto pisut raskemaks, aga ühtlasi maanteel ka stabiilsemaks, kuna raskuskese asub madalal. Ja kui kasutada avalikke kiirlaadijaid, siis need suudavad 25 minutiga laadida aku 80% peale. VLTP tsükli järgi on selle auto keskmiseks kütusekuluks vaid 0,5 liitrit 100 kilomeetrile ja CO2 heitgaaside näide 12 grammi kilomeetrile, mis tulevase automaksu valguses on suurepärased näitajad. Minu jaoks küll pisut arusaamatuks, kuidas Škoda on selliste mõõtmete juures suutnud autosse nii palju ruumi leida. Ja eriti jääb arusaamatuks, miks on tagumisse ritta nii palju jalaruumi vaja. Võib-olla sellepärast, et lapsed ei ulatuks jalgadega vastu seljatuge toksima. Kui muidugi Škoda Kodiaq tundub sinu jaoks natuke liiga suur, siis on valikus ka veel Superb Kombi IV, kes suudab puht elektrist läbida suisa 133 kilomeetrit. Ideaalses maailmas muidugi võraksimegi kõik ringi elektriautode ja pistikhübriididega. Siis oleks keskline õhk palju puhtam ja mõnusam hingata. Ning võib-olla näeksime varsti ka Tallinnas libliked lendamas. Ja sääski. Sääski muidugi ei tahaks. Škoda.